Hrơi anai mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing phrâo kơ grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang Dega ta, ta ƀuh ră anai lĕ kơ tơlơi Yuan. Ană ƀôn sang Yuan anai lu arăng chỉ trích ƀuah tơ ñu kơ tơlơi ia lip ră anai. Anŭn tơlơi arăng tui kơsem tui dlăng mơ̆ng pă kơbiă tơlơi ia lip anai. Pơrai dram gơnam, laih dơ̆ng tlưh lŏn ala, laih lu mơnuih djai kơ Tây Bắc. Wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă, wơ̆t dram gơnam rông, pui, mơnŭ, rơmô, kơbao, lu mơtai. Ƀing sĭ mơlia prong, ƀing lông rông dram gơnam krin lu lu anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ đa tuh kơ Trung Quốc, đa lĕ kiăng tui ñu lĕ Trung Quốc yơh phŭn ñu. Bơ anai dơ̆ng lĕ, ană ƀôn sang ñu pô yơh thâo, yua tơlơi pư̆ đăp lu dih. Anŭn hlâo mơi kiăng yơh leh, mơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ. Ih ƀuh mơi hmâo mă sa rup video dăng ană ƀôn sang Yuan ñu, kơ tơlơi yơh leh, đăp ñu pư̆ đăp lu. Laih dơ̆ng pơdŭ đuaĭ tlŏ pơtâo. Laih dơ̆ng pư̆ čroh hnoh lu. Mơ̆ng ñu pư̆ čroh hnoh lu anŭn, ia ƀu hmâo hroh nang ôh jing, ñu pơčah anŭn jing tơl kơtang yơh. Anŭn lĕ rĭm mơnuih ană ƀôn sang, mơnuih ñu iâu wơ̆ng sâo wơ̆ng sa djai lu. Yua kơ lĕ ñu dŏ amăng čư̆, amăng tuai čroh. Ƀing thị trấn anai ñu ƀu djai ôh, ñu kơnơ̆ng ñu dăp sang. Thiệt hại năng kơdăm kơnăm đôč yơh. Pơ ƀing djai, ƀing ană ƀôn sang. Mơnuih Hmông, ƀing Tây Bắc, Nung, Tây, dŏ pơ čư̆ ƀing anŭn anai djai lu. Djai lu gơ̆ ñu pư̆ hnoh. Hnoh pơčah hiư̆m pă. Tlă čư̆ dih. Tlă čư̆ anai anŭn yơh. Anŭn tui ñu lĕ đầu tư Trung Quốc. Hmâo một phần ñu đầu tư Trung Quốc ñu ƀiă đôč săm brô sa lĕ kơ ñu pô yơh. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, met wa, lŏ kơ mơi kiăng yơh leh anai, mơi bơni abih bang ta ih sem lăng tơlơi video kơ mơi tơlơi čun. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi pơhiăp mơ̆ng ană ƀôn sang Yuan ñu pô phân tích kơ bruă tơlơi ia lip anai, laih dơ̆ng tlưh lŏn ala luč dram gơnam anai. Anŭn mơi brơi sem lăng mơ̆ng ƀiă met wa ƀôn sang khăp ih. Còn cái vấn đề đấu tố thì có lẽ là Bây giờ đấu tố nó mau mất nó tôi cũng chán nói luôn rồi. Và hôm nay á, thì tôi muốn quý vị các bạn chúng ta cùng bàn về cái vấn đề đó là về cái trách nhiệm để mà cứu nạn, trách nhiệm để mà cũng đồng hành với người dân của bên Tô Lâm, Tôn Bò Dắt Vàng và Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ làm như thế nào và họ đã làm những cái gì. Đó. Và thưa quý vị các bạn, đó là trong khoảng 3 giờ trước thì tôi có cập nhật cái tình hình con số thương vong của do lũ và sạt đất gây ra, nói thẳng là vậy. Bây giờ nói cho đúng khách quan thì đừng có nói là thương vong là do bão nữa. Nói thẳng như vậy. Đó. Bão thì là gió là phần nhiều, đúng không? Gió mạnh. Đó. Còn mưa và nước là do nhân tai tạo ra. Bây giờ nhân tai tạo ra, như này bây giờ. Đó. Nếu mà các ông không đắp đập lên, các ông không đào rừng á, đúng không? Các ông không lấp sông ngòi á, thì nguồn nước nó thoát rất là nhanh. Bây giờ. Và nếu các ông không đắp đập lên cao, nhiều đập một lúc, thì nguồn nước nó không thể tập trung để mà nó dội vào người dân mạnh như vậy được. Bây giờ, ƀing Yuan ñu pô ñu thâo met wa bây giờ. Rồi các ông rồi là nào là các ông chặt phá rừng rồi là còn đào cả rừng. Dĩ nhiên mà khi mà các ông làm đập, đã các cái đập thủy điện thì các ông phải đào rừng mới làm được. Rồi trong khi đào rừng thì các ông đào ra đất, các ông đào đất ra, rồi các ông lấy đất đó làm gì? Lại đi lấp các cái sông ngòi. Lấp sông ngòi để làm gì? Để mà lấy đất để mà bán. Hả? Và khi á, mà lấp sông ngòi nhiều quá thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái đầu thoát nước của cái Yua mơsĕ tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ih hmư̆ laih pô pơhiăp anai, ƀuah bruă mă ông Tô Lâm, phrâo djă mơka hmâo thun ôh, anai dŭm blan đôč mă mơ̆ng sơkai Nguyễn Phú Trọng djai. Anŭn tơdah ñu ƀu hmâo ôh čoh lŏn, ƀu hmâo ƀor lŏn, ƀu hmâo sĭ lŏn, hiư̆m pă lĕ. Ia anŭn lĕ. Ñu pư̆ ia hiư̆m pă. Ƀôdah ñu ƀu pư̆ ia lŏn ƀu ñu mă. Ƀu ñu pư̆ ia čoh, ñu mă lŏn yơh, ñu pư̆. Čoh čư̆ dih, tlưh čư̆ anai. Anŭn pư̆ hnoh ia. Pư̆ hnoh ia hơđăp anŭn lĕ, anŭn rô anŭn gơnang yơh, dah hơjan hlim ñu hmâo. Hơgăl, găl hrơi ñu laih, ƀôdah găl mông ñu rô tŭ, ia kơ rô tŭ ƀai. Lip mơ̆ lip ƀu hmâo tơl sang ƀu thâo tlưh lŏn ala ôh. Samơ̆ ră anai ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh ră anai lĕ mơ̆ng hơjan anet anŭn tlưh anet, mơ̆ng hơjan prŏng tlưh prŏng, ră anai 2024 năm yơh, tơlơi thiệt hại lu ană ƀôn sang. Pă lĕ čơkơi Tô Lâm. Hlơi pô brơi kơ ñu, kĭ hră brơi, brơi ană ƀôn sang mơnuih công ty anai công ty adih ngă bruă. Ñu iâu đập thủy lợi. Djăp čroh anŭn. Čroh anet ñu đập anet mơ̆n, čroh prŏng đập prŏng mơ̆n. Pơ hơjan rai či ƀai ñu dưm ia. Ƀuh ñu tlưh yơh, tlưh tơ ñu nao, tlưh ñu tơl čư̆ anai, tơl čư̆ adih anŭn hiư̆m pă. Tlưh lŏn. Kiăng tlưh lŏn či nao, tơl ană ƀôn sang yơh. Kơ ană ƀôn sang anai tơthoi ôh anŭn pă. Ƀuh yơh. Yua anŭn ñu ta ƀuh ră anai lĕ, ñu ƀu găl ôh abih bang bruă kơnuk kơna sang cộng sản anai lĕ. Kơnơ̆ng ñu thâo prai đôč. Ñu ƀu thâo ôh tương lai kơ ñu pô ñu hơdip hăng hlơi. Lŏn ñu pô mơ̆n, čoh ñu pô mơ̆n, pơdjai ñu pô mơ̆n ră anai tăm. Ih ƀuh. Pô djai pô mă ană ƀôn sang thiệt hại yua. Tui ƀing công chức nhà nước, anai adih dŏ mơ̆ng thành phố thị trấn djai mơ̆n. Ƀu djai ôh. Kơnơ̆ng ia lip ñu ơi kơnap thâo mơ̆ sơhă ñu ƀơ̆ng ñu đôč. Ƀing pui mơnŭ ñu djai. Ƀing mơnuih hiư̆m pă, dŏ sang tơ̆ng sang hlâo dah ñu đĭ teh tơlian anŭn čoh kơban anŭn đôč ñu djai. Čoh tơdrong đôč ñu djai. Ñu dŏ sang ƀu djai tơ ñu. Ih ƀuh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta thắc mắc, lĕ wơ̆t ană ƀôn sang kơ ñu ur, lĕ ƀuah tơm bruă ñu ngă ƀu soh ôh. Yua hơget lĕ, yua ană ƀôn sang ñu thâo jing kơnuk kơna ñu pô. Ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi video anai. Địa hình đó, thưa quý vị các bạn, nó quan trọng lắm. Cái gì nó cũng phải nguyên sinh của nó chỉ can thiệp vào một ít thôi, từ xưa đến nay. Nếu mà can thiệp nó một ít vừa phải và làm những cái gì mà phải có một cái nghiên cứu đàng hoàng, phải nghiên cứu cho nó phù hợp cái môi sinh ở đó, phù hợp cùng với địa hình ở đó. Đó, phải gọi là chẩn đoán được nó gây tác hại ra như thế nào, bao nhiêu phần trăm, lợi ích mang về bao nhiêu phần trăm, kết hợp với có thể là thời tiết mưa bão nó sẽ như thế nào, đúng không? Chứ còn các ông mà, các nhóm lợi ích các ông cứ gọi là ăn chia chác nhau, các ông cứ kết hợp với bọn quan tai to mặt lớn, rồi các ông làm bậy làm bạ, làm bao nhiêu là hàng chục cái đập thủy điện ra, các ông phá hoại rồi. Các ông phá hoại rồi. Các ông liếm, các ông ăn rồi. Thế bây giờ các ông còn giết người. Thực sự là nó như vậy. Mà người ta nói á, hôm nay tôi đọc được một cái câu rất hay của một người bạn Facebook. Và họ nói rằng là bão là thiên tai, nhưng mà lũ và sạt đất là do nhân tai. Mà nhân tai ở đây là toàn bọn tai to mặt lớn cả. Và tôi thấy rất là đúng. Và như vậy là cái con số thương vong đã gây ra trong ngày hôm nay là nó lên tới 296.000 cách đây 3 giờ đồng hồ. Và tôi không nghĩ rằng nó dừng lại đó. Tôi cảm thấy rất là sợ khi mà nó còn tăng lên. Thưa quý vị và các bạn, thực sự rất là kinh khủng. Và có những trường hợp thì tôi thấy là có một cái gia cảnh, một hoàn cảnh, đó là có một người chồng, một người cha mất hết con, một người chồng mất vợ, một người con mất mẹ, có nghĩa là một nhân vật, chỉ một người thôi, nhưng mà anh ta đã mất hết. Đó. Thì thưa quý vị các bạn, thực sự mà nói á, thì cái vấn đề của bên trách nhiệm cơ quan chức năng cũng như là Đảng và Chính phủ và là an ninh quốc phòng là trách nhiệm nặng nhất. Mà tại sao họ không kịp thời? Thưa quý vị các bạn, Anŭn yơh abih bang bruă hơdră ta ƀuh tơlơi pơhiăp lĕ hăng tơlơi găl lĕ mơ̆ng ia lip ƀôdah hiư̆m ƀơi ñu trách nhiệm ñu tui lăng. Pă ñu nao, ñu nao trực tiếp ƀơi anih ñu iâu ƀơi đập dih. Laih dơ̆ng mơ̆ng čư̆ čroh noh ñu pơ̆ đập thủy điện. Yua hơget ñu ƀu thông báo hlâo ôh, ia prŏng. Ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu ƀu djai tan ôh mơnuih ană ƀôn sang. Dŏ mơ̆ng čư̆ čan anŭn lĕ. Thâo laih hơjan prŏng, thâo ia lip pơčah pơ̆ dih pơ̆ anai, yua hơget ñu ƀu nao lĕ hlâo ôh. brơi kơ dŏ mơ̆n anŭn mơ̆n. Lui ia lip, lui čroh hnoh, čư̆ glung, lăm pih sang anŏ wơ̆t anăm mơnuih djai, tơm pluh čô. Tơlơi anŭn hlơi ngă anŭn, chính đảng pô công chức nhà nước. Ñu lĕ tay to mặt lớn yơh, ƀing ñu anai yơh. Čô ča tơ ñu ƀơ̆ng prăk tơ ñu anai yơh. Yua hơget ñu ƀu nao can thiệp ôh. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng ƀuah kơ ñu hmâo soh ôh, ană ƀôn sang ƀuah kơ ñu. Ih lăng sơkai anai pơhiăp anai lĕ, kiao lu lut anai lĕ abih anai sơkai anai ñu arăng mă ñu. Yua hơget lĕ, ñu phản ánh chỉ trích đảng. Đó yua dah đảng tơ kơ ta thâo tơ anŭn, yua đảng lĕ ñu ƀu brơi ôh arăng chỉ trích kơ ñu. Hlơi ƀuah kơ ñu, lĕ kơ ñu, ñu mă yơh. Tơ anŭn đảng cộng sản. Chỉ có một đảng duy nhất, ƀu hmâo pô hlơi ôh trách móc kơ ñu. Ñu trách móc ană ƀôn sang tui, ñu trách móc pô anai pô adih tui. Samơ̆ đối với người dân, trách móc kơ ñu ƀu dưi ôh, đi tù, thậm chí pơdjai gơ̆. Anai ƀôn sang, anai sem lăng tơ anai yit lĕ biă. Trong các bộ á, là cái bộ quốc phòng và cái bộ công an là nó liếm tiền của người dân chúng ta nhiều nhất. Nhiều nhất. Mà tôi hỏi quý vị các bạn này, thời này thời bình nhá, không phải thời chiến, thì nó liếm tiền hàng năm của người dân chúng ta nhiều như vậy để làm gì? Ừ, vậy ạ. Chả nên lăng yu. Giống như là trời mưa nhưng mà chắc là chưa. Hàng năm nó liếm tiền ngân sách, ngân sách là của người dân chúng ta đó. Mà thời bình này đâu có chiến tranh nữa, quân đội thời bình này đâu có chiến tranh, thậm chí quân đội bây giờ người ta còn làm kinh tế ra tiền nữa. Chưa tính là người ta đã có ngân sách rồi. Yua mơsĕ tơ anŭn mơ̆n, tơlơi ñu thu prăk ană ƀôn sang đưm anai thời chiến, ñu thu prăk ană ƀôn sang gum gôp wai guai nao blah, nao găl blah pơ anai blah gah čar nao guai dih. Pơ anai hiư̆m pă, ñu mă ling kơhan anai tơlơi ngă kinh tế anai yơh, rông bui, pla añăm, lu mơta ngă pla kyâo, ngă pơdai anai dih. Pơ prăk ngân sách ñu ană ƀôn sang pă ñu lui. Anŭn sơkai anai phản ánh ñu hmâo soh. Anŭn mơi tơlah čơm tơ anŭn mĕt wa ih ƀôn sang ah, Jrai New Free kiăng čih tơ yit lĕ. Mơ̆ng mơnit mông anŭn mơi mơdah lu ƀuh tơlơi soh sat kơ kơnuk kơna Yuan. Bơni ƀôn sang khăp ih.